Sino kasama mo? Madadala mo ba? Apo. Kaya mo? Kaya mo. Maraming salamat. Thank you. Kuya, merienda. Oh. Thank you po, ma'am. Thank you po. Dalawa pala kayo. Ay, para. Thank you po. Ito po. Thank you. Thank you po, thank you po. Thank you po. Merienda po. Sino kasama mo, te? Ano po, yung apat po kami. Andun po sa puno yung mga anak ko. Hello! Ito pa, oh. Ito pa. Sino pa kasama nyo? Ginagawa lang po yung sama ko. Sige. Sa asawa mo. Salamat po. Thank you. Maraming po salamat. Kuya, merienda. Salamat po. Thank you po. Thank you, sir. Thank you po. Ay, sorry po. Straw. Maraming salamat po. Kaya ba? Kaya? Thank you po, ma'am. Sir, thank you po, ma'am. Maraming salamat po. God bless. Kuya, merienda. Apat kayo. Thank you po, ma'am. Just kuya. Merienda! Sir, thank you po. Ma'am, thank you, ma'am. Ako baka mahulog ako lang. Ma'am, thank you. Thank you. Kuya, merienda. Sige po. Thank you po. Thank you po, ma'am. Ay, ka lang. Kuya, merienda. Po. Salamat po. Thank you po, ma'am. Ay, Sir. thank you.